paling mancing kalau tama. Oh iya Mas Santos ora melu nang apa Mas? Karing mobilnya anu sih mabuk. Apa jo? Serius? Serius. Yo. Pokoknya jarak jauh ke bisa balik bawa ora kae. Waduh. Modelnya kudune tuku obat tidur. Arep ngenom kan arep mangkat kan tur dhisik nang mobil sing suwe kuwi. Dadi kan wis jalan wis turu kuwi. Kita mancing ini nganggo urang tuh. Alhamdulillah kita sudah sampai guys di pemancingan Kempol Randu sana. Kita beli urang dulu guys. Iya, mau jalan lama. Urang itu Kurang. Kan dihitung napan butuh pira? Iya susah dulu. Kakak dulu. Pada baik dah akhirnya semuanya 10.000 masih dibolong aku. orang 15. Kan pira sih? Kan beda gue orangnya. Yang satu siji 80.000. Satu siji 80.000. Oh, yang masih dijual air atore ya? Kurang dulu. Mantap tuh orang video. Orang dingin. Kakap pen. Aja di pinggir tengah. Mantap. Ya lagi pak. Ini video. Ini lagi kita video gue. Iya. Orang nang pinggir gue loh. Pinggir. Bagus nemen ya. Belum ya kaus. Yo guys. Mantap kakap mania.
Sarapan pagi. Wah, enggak, magang. Jangan lupa kakap. Kakapnya Kakap putih. dapat 2 kilo. 2 kilogram lebih 2 on. Aku pada dulu ya. Agak anak PMI ya mau ya. Yo, berarti kamu pamil na ano tomo ya. Kakap, siap. Kali kakap sih, tomo ya, din. Pinteran maning ya manuk. Juga tuh sing wis ada. Lagi nyarap. Lagi nyarap. Langkat tanggal labang sing telung dina. Setu Senin. Jaringe gitu. Yo mulai imam kok kan ngarai jujur. Keter-keter ketarik gitu. Tarik orang jujur, Pak. Tahu kedandel ngene. Jadi mau tahu nang. Ya kamera nggon dewe kok. Orang tahu bae kedandel ngene. Imam lagi nganu. Video. Biasanya nggak boleh speaker. TikTok malah kan gitu. Tipis. Kalau ada karudut orang-orang Bak. Ngaling-ngalingi jalan. Betul. Oke, harapan foto nang ngene iki. Mam. Iki nang ngene apik banget kan rombongan kae. Foto-foto kayak. Nah, bujurnya kita kirim lagi turu. Mbak, saya kira kasane.
Boleh tibak. Oh, enak banget. Orang di orang kayak gue makpun. Jadi kayak, boleh kirim lah. Oh, arun kena, anu berontok. Tapi kamu lagi orang di daerah sini aku dia bro. Bagus bro. Kenapa? Oleh. Bangun murah. Makasih dia pak. Keting tau dulu orang gede-gede nemen ya. Oh iya lor, senguli lor. Keting gede. Wah, manuka kan nemen gue. Wah, masukin terowongan guys. Seru dia nanti ya. Hah? Hah? Mana? Tak ngapakan kayak